Assalamualaikum, hello guys, yang kita kembali lagi dengan video gaming test. Dan pada video kali ini kita akan buat gaming test terhadap Realme X7 Pro ni. Seperti yang kita tahu, Realme X7 Pro ni dia didatangkan dengan chipset MediaTek Dimensity 1000 Plus. Ramai yang ragu-ragu berkenaan dengan dia punya performance, dengan dia punya heating. Ya, di dalam video ini kita akan merungkai isu tu satu persatu supaya dia tak menjadi persoalan lah dekat kepala orang. Okey, di dalam video ini kita akan ubah sikit konsep kita untuk berlaku adil pada mobile gamers dekat luar sana. Untuk 1 jam yang pertama kita akan main Mobile Legends. Dan kemudian untuk jam yang kedua kita akan main PUBG Mobile. Untuk jam yang ketiga kita akan main Genshin Impact. Dan lepas habis 1 jam untuk Genshin Impact, kita akan balik dengan game Mobile Legends 1 jam kalau ada bateri lagi lah. Dan selepas tu diteruti dengan PUBG Mobile dan juga Genshin Impact lagi 1 jam. Okey, dalam video kali ini kita akan gunakan connectivity mobile data, bukan Wi-Fi. Dan sebelum tu kita akan tengok setting untuk display dulu. Okey, untuk skrin kita akan gunakan refresh rate 120Hz yang paling tinggi punya. Kemudian brightness kita akan setkan pada 70 hingga ke 80%. Okey, dan variant di tangan kita sekarang ni 8GB RAM dan juga 128GB storage. Dan itu dia punya prosesor Dimensity 1000 Plus MediaTek. Okey, dan untuk software kita sekarang ni berada di software yang up to date, Realme UI version 1.0. Alright, untuk tidak membuang masa lagi, jom kita terus masuk ke dalam game space. Okey, di dalam game space ni kita boleh setkan option untuk performance. First kali kita ada competition mode, kemudian kita ada balance mode dan yang last kali kita ada low power mode. Untuk video pada kali ini kita akan letak pada competition mode. Dekat situ geng kan, yang paling tinggi sekali. Kemudian kat sebelah kanan ni kita boleh setkan lah untuk block notification ataupun block call. Jadi kita dekat sini kita akan block call and notification. Biar orang call aku tak dapat, aku tengah buat gaming test, jangan kacau. Display Realme X7 Pro ni didatangkan dengan AMOLED panel dengan refresh rate 120Hz dan juga touch sampling rate 240Hz. So secara teorinya kalau dah ada touch sampling rate sampai 240Hz, memang responsif lah cerita dia. Itu secara teori lah. Nak tahu legit atau tak legit, sekejap lagi kita cuba. Dan bateri dia guys berkapasiti 4500 mAh. Dan jangan buang masa lagi, jom kita mula. Kita mulakan dengan Mobile Legends. Cabut wayar charger dan bateri kita sekarang berada pada paras 100%. Dan suhu di belakang phone, di sebelah board menunjukkan bacaan 37 darjah Celsius dan di sebelah bateri menunjukkan bacaan 35 darjah Celsius. Yang agak tinggi juga dekat sini sebelum kita start game. Dan Realme juga claim Realme X7 Pro ni dia ada vapor cooling system yang kejap lagi kita akan tengok macam mana dia punya performance, legit ataupun tak. Dan untuk pengetahuan korang, kita sekarang ni berada pada suhu bilik lah. Aku tak guna aircon dan kita hanya bertemankan kipas saja geng. Alright, first kita akan tengok setting grafik dekat Mobile Legends dulu. HFR mode available dan grafik kita boleh setkan pada high. Dan kita akan setkan pada high. Ya, kita akan tengok macam mana dia control dia punya heating. Okey, untuk game pertama ni kita akan solo main rank. Sepatutnya Izami Gadget si itik kuning tua tu dia teman aku, tapi malam tadi dia overdose. So tak pasti dia available ke tak. Kalau dia ada, adalah kejap lagi. Alright guys, masa kita dah menunjukkan 1 jam 8 minit dan bateri kita berada pada paras 77% guys. 1 jam bermain dengan screen refresh rate 120Hz dengan max setting, brightness 80%, tinggal 77% guys. Dan suhu di belakang phone 43 darjah Celsius, meningkat dengan jayanya dekat sini. Dan di sebelah bateri pun sama juga 39 darjah Celsius, meningkat juga geng selepas 1 jam bermain Mobile Legends. Alright. Okey, cukup main Mobile Legends dan kita akan main PUBG pula. Dan untuk pengetahuan korang, aku ada turn on screen recorder tadi, lebih kurang dalam setengah jam macam tu nak tunjuk gameplay sikit kan. Okey, dan jom kita ke game yang kedua, iaitu PUBG Mobile.
Okay guys, sebelum aku terlupa, aku cerita sikit bab performance masa main Mobile Legends tadi. Dia punya touch sensitivity, tune, grafik dia pun cantik dan memang 240Hz touch sampling rate tu kita boleh kata legit lah dekat game Mobile Legends tadi. And aku tak ada miss touch apa langsung, memang tune smooth, semua berjalan dengan lancar. Okey, jom kita tengok dulu setting grafik pada PUBG Mobile ni. Grafik kita boleh setkan pada Ultra HD, Max, kemudian frame rate dia high. Kalau kita nak dapatkan frame rate extreme, kita kena letakkan grafik dekat smooth, kemudian frame rate dia extreme. Alright. Jom kita mula guys. Aku PUBG ni tak berapa nak pandai main, tapi puan layan je lah kan. Oh ya, gyroscope kita letak dekat always on. Okey guys, korang boleh tengok waktu kita turun payung terjun ni kan, ada sikit-sikit lah, orang kata apa, frame rate yang drop, tapi masih lagi manageable lah kan, tak teruk sangat lah. Okey, untuk PUBG Mobile ni juga aku akan onkan screen recorder dia lebih kurang dalam setengah jam macam tu, supaya dia adil lah kan. PUBG Mobile dapat setengah jam, Mobile Legends dapat setengah jam, Genshin Impact kejap lagi pun kita on screen recorder lebih kurang dalam setengah jam. Okey guys, untuk kita test dia punya gyro, kita masuk dekat room training sekejap. Itu dia geng, dia punya gyro. Ya, pada aku gyro dia ni no issue lah kan, accurate lah tu. Laju dan cepat geng. Alright guys, masa kita dah menunjukkan 2 jam tepat dan bateri kita berada pada paras 58% dan suhu di belakang phone di sebelah bot menunjukkan bacaan 42 darjah Celsius, di sebelah bateri 40 darjah Celsius. Ada turun sikit, ada naik sikit. Alright, dan kita terus ke game yang ketiga, iaitu Genshin Impact. Alright guys, kita dah pun masuk ke dalam game. Jom kita tengok setting dulu. Okey, untuk setting grafik, untuk dapatkan performance dia smooth, default setting dekat sini kebanyakannya dekat medium lah. So kita try ubah grafik dia ni pada highest, paling tertinggi guys. Kemudian FPS kita tetapkan pada 60 FPS. Tengok macam mana dia boleh go ke tak. Grafik dia geng. Cara cok. Wah, aku terlupa lah nak on dia punya gyro. Sekejap kita on. Woi, apa halu ramai ah. Woi, ini tak boleh lagi jom. Aduh. Oi, lari jom. Lari jom. Gila. Nak mati Cok. Mati Cok. Alright guys, masa kita dah menunjukkan 3 jam 1 minit dan bateri kita berada pada paras 23%. Yah, menurun dengan mendadak di sini. Dan suhu di belakang phone di sebelah bot menunjukkan bacaan 46 darjah Celsius. Di sebelah bateri 42 ke 43 darjah Celsius. Ada function ke vapor cooling ni kat sini? Sebab aku tak rasa lagi ada banyak penurunan suhu.
Okey, kita balik ke game Mobile Legends balik. Kita main, kita tengok berapa lama lagi masa yang boleh bertahan untuk Realme X7 Pro ni. Okey guys, kita jumpa di jam yang seterusnya. Kalau sempat lah. Okey guys, akhirnya bateri Realme X7 Pro ni tamat. 4 jam 3 minit tadi. 4 jam 3 minit habis bateri Realme X7 Pro ni. Okey, secara conclusion dia, aku boleh katakan daripada segi performance, ya, kita boleh expect memang cun chipset MediaTek Dimensity 1000 Plus ni. Dia boleh handle game-game berat macam Genshin Impact, ya. Kita boleh setkan pada setting yang high pun dia masih lagi manageable. Kita boleh main lagi. Cuma waktu kita main Genshin Impact tu, dia punya suhu hampir cecah ke 50 darjah Celsius. Tapi itulah, seperti yang kita tahu, Genshin Impact ni dia punya grafik memang tinggi. Tambah pula tadi kita setting yang tinggi, mau tak melantun dia punya suhu. Okey, dan kalau setakat game Mobile Legends dan juga PUBG, memang tak ada isu, memang tak ada masalah. Korang boleh main dengan smooth, korang boleh main dengan selesa. Dia punya touch sensitivity memang cun, tak ada terasa delay sana, delay sini, tak ada. Dan dia punya touch sampling rate 240Hz tu, ya, memang legit. Aku tak ada isu langsung, aku tak ada masalah langsung dengan mistouch atau apa-apa. Dan poin yang penting sekarang, berbaloi atau tak untuk kita dapatkan Realme X7 Pro ni pada awal tahun 2021. Okey, aku punya jawapan ringkas, simple, padat. Kalau harga Realme X7 Pro ni dia bawah pada 2000, 1008, 1007, okey, good to go. Kan? Korang boleh angkut sebiji. Tapi kalau harga dia atas pada 2000, korang relax dulu. Sebab akan ada flagship pada tahun 2021 yang akan keluar harga dia atas 2000, bawah pada 3000. So stay tune. Alright, itu saja dari aku. Ya, terima kasih pada yang menonton sampai ke hujung video. Sehingga kita berjumpa lagi di next video. Macam biasa, tagline kita, jangan isap gam. Bye.